Tsüngremer mapang tatok nung, parnok kangasa kanga yongya süta ya kodang angasütsü. Ta taba pur, tanü aika shira yipten nung lir. Anasa pei shirangtembo iba tenlaki dedication, sentong temenungraba sür, saka alishi mokokmen agi yimti nung aser chila balala nung pei shirang yipten nung mejanga lir. Asenoki parnok asoshia maneni dang bilemteti. Asenok tanü wara tongpang tulu nung atsük shishia, kü manabuba asembuba tashi arogo. Tanü iba tangula, Tsüngrem taoji agi suita yuba ya, iba taküm aküm lirong nung züngsemdaktsüba ya, ya anati alizükba masü, ya anati litepba masü, saka Tsüngrem taoji agi, anungji maneni Tsüngrem nem dang sangdi. Tanü alishi nung asenok iba tasüyim nung arua agi, külemi iba temoatsü asoshi, agitsü asoshi, yongya süta, tanep nungi asenok sentongbo tenzüka toker. Anasa kunda ishi naka, tukola final countdown tonga toker. Kunda ishi ka lir, iba tekülemki tasenbai aitsü. Anungji kunda ishi ka ya kangasa metsüng aruta, na ner süyim aruba, ni ozü süyim nung lia iba maongka ajuruba, aser nükla tajung ka ama, amula tajung ka ama, iba maongka ajangshidaktsüba, ibai temoatsü ya benerang aotsüsa, kunda ishi ka ya kangasa metsüng aruta, sarasadema atati ni aser, asenok den koi naka alishi nung arua metenteter. Parnok asoshia, asenoki maneni sarasadema atati ta asübaji ni ayongzüka atar. Asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agüja, asen tekümtet rongnentsü ta asüba ken, ken number 73ji atentsü. Asen tekümtet rongnentsü, ken number 73. Asenok ajak noktaker külemi sarasadema atenti. Taküm yakru nung rongnentsü lir ma, kodang mapa timtem arudir, tesem arudang teimla samar, rongnentsü tashi ita lir ma. Asen tanela rongnentsü ka, tasü tang yakru aruda, lungwa nung noktaker maraptsü, kümtetba meyen nung noktaka lir. Yakrudizüka asen rongnentsü, kechiyong ya kümtetba ket nung lir. Yakruli yaka, anokshi yaka, asen rongnentsü. ni tao nung inyaka aotsü sentongtem, ajakibo sentong ya ama malitsü anungji, jangja meteta litsü atema iba amai ni azünger. 26th Honibar aonung sütep sentong, mapang 5 PM. Menden ajini alitsü, ken ka, tenoko. Number 3, lai zünger sarasademtsü, Mr. S. Mar, ex-pastor, Waromung Baptist Church. Temeja ken ka, Waromung Fellowship, Mokokchung Town. Menungra ataba Reverend R. G. Amen, ex-pastor, WBC, 7 minutes. Temeja ken ka maneni, Waromung Fellowship, Diphupar. Waromung yamai asünung tajungba asütsü. Mezüngbuba nung, Waromung Fellowship, Medziphema. Ajia 7 minutes. Tanabuba nung, Waromung Fellowship, Mangkolemba, 7 minutes. Maneni temeja ken ka, Waromung Fellowship, Dimapur. Tsüngrem o, Reverend Asangba, ex-pastor, Kaba, 25 minutes. Tatem ken aser tatem sarasadem telok ta alitsü. Anungji tang azüngba ama sentong tarensen alitsü. Tao nung asenok ajaki metet akidang nungi tekülem sentongtem, sentongsen teyimba anungji, mapangji ajaki temulungjang nung yur kangasa wirsa sarasadema agia otini ta maneni dang ayongzüka atar. Tang iba mapang nung, lai zünger sarasademtsü asoshi, S. Mar, ex-pastor, Waromung Baptist Church, pa nem mapang lapoktsür. Tanabuba Putipuyang tapu 7 nungi tukong 1 shimteta Tsüngrem o yamai azünger. Tang Solomon sarasadem atemdang anüng nungi mi alua tarongba tenla aser tetepsüba tenla tenti meyokadok aser Kibuba sentsüwangshi agi tenlaki asüng. Aser putirtemi Kibuba kidangi mitet, kechiaser Kibuba sentsüwangshi agi Kibuba kiji asüng. Israel chir ajaki mi aludang repranga ali aser parnok sasa parnok tejak ali leni mechioka alu. Aser külem, aser Kibuba dang tepela sayua ashi, kechiyong pa tajung, kechiyong pa yimli bilem teti alir. Kü nübur shirnoki kü tenüng agi ja lir. Kü nübur shirnok kü tenüng agi ja lir. Parnok sasa ajemaluti süra, aser sarasademra, aser kü tejak bushira, aser parnok lenmang tamajung nungi meyipra, idangji ni kotak nungi angashitsü aser parnok temenen adoktsü aser parnok lima aneptsütsü. Ya Tsüngrem o lir. Sarasademdi. Temeshi, temeshi, O temeshi Tsüngrem. Na temeim nung tapensa, na taoji tesüngmangtsü, onoki asadangtsü makok. O tianglur tulusang Tsüngrem, tanung iba tesüngjem mapang ozü tasüli, Waromung lima nung yamai sentong tajung lungsua tenshir agitsü yongya süda tadang, temenen sentong jenti agi tenokdangtsü liasü saka, Kibuba nasa tematiba tashi tuluba Tsüngrem asünung, item ajak tejangdongtsü ajak agindaktsür, yamai lungsua tenshidaktsüogo Yisu nenem tenüngsang tulu agütsür. Waromung Tsüngrem yimkong, Nai tsürabur, zünglung külemba mapanga, tanela kati jembia iba tsükong tesem tajung nung ali mesema yim kümtet, aser tanü tashi iba yimti ya temoatsü yimti ka küma, ali nungi süngjang, jenti mia, jangratema chiajema, tzü mopung tajung, aser yimti yimjunga pelatepa lir. Yisu ne tenüng kanga dang asanger. Dawidi ashima, ni ki tajung nung lir saka, Kibuba, ki süki nung dang lir. Iba amaji tanela tarongba ka lia, lenir temi iba tenlaki asütsü asoshi ne tsüngdang sarasadema tenzük. Nai kanga moatsü kuni Kibuba Tsüngrem. Iba tenlaki sentsü pranga meraketa renemtetuko. O Yisu ne tenüng kanga dang asanger. Inyaker shirnoki ani belem nüngsena ajak arema, item mapa tulu inyakogo nai parnoka moajang. O Tsüngrem iba tenlaki tasenba yagi onok temulungjang tasen nung iner. O Tsüngrem, onok na memetera, temulungjang nung na melira, tenlaki tasen nung onok sentepaji tazüng asütsü, temoatsü malitsü. O Kibuba, iba yimti ya, iba tenlaki tasenba nung ayoka ne tenüng asangdang, temelenshi tulu tenzüktsü, asenteji tulu tenzüktsü tanela nung, iba yimti nübur temajunga ajemaluba, na bushiba mapang tetenzüker südakjang ni, O Kibuba Yisu. Onok tashi mai jenti idang sünga lir. Tenlaki tulu asübaji, alima konang, kamai dang bilema masü. Saka ibai Kibuba temoatsü agiba, temoatsü kika asütsü. Tsüngrem onoki ne tsüngdang mepia sarasademer. Yimti nung Kibuba, iba tekülem ki tulu sayur, nübur tamazüng atetoktsü ni, Kibuba, tenlaki sünga lungsua tenshir, tepela mulung sentsü agi na külemtsü, ajemalua nü angatsü. O Kibuba Tsüngrem, arogo nung lenir tema nai meshiteta moajang ni, nütsüng nübur tema. O Kibuba Yisu, teten lai Solomon mapang ama, Kibuba sentsü wangshi dak merang loktettsüsa, na temoatsü sentsü wangshi jungkai adokba, temeshiki ka südakjang Kibuba Yisu, aser nüburtem yamaji tila kümer, na külemdang Kibuba na sentsü wangshitsü. Alima tsüngdang iba yimti ya, ne temoatsü temeshi nisan ajungkaba oji nung ya angutsüsa, Kibuba ne temoatsü agi semdangang ni. Tsüngrem tanap nungi tenzüka onok nai semdanga temoatsü agir tao nunga onok lungsua tenshia lir. Tsüngrem nai len aniba meteter ne tenüng kanga dang asanger. Tanungba sentongtem ajak Kibuba nai yamaji ne tanela agi aniang. Aser asüng tashi sentong kechisa agitsü lir. Kibuba temeshiba, temaba, tashi tulusang Tsüngremi item sentongtem ajak tiptema, tebur junga yimti nung lendong timtem pesaprong kecha makaidang agitettsüsa, nai lenania moajang ni ta, ne nem tenüngsang agüja, tashi meshia sarasademer item ajak nai mulungba masang. Amen. Asen taküm yimya melenshidi ta asüba den ajanga, Tsüngrem kuli asütsü asoshi tang iba mapang nung, Waromung Fellowship Mokokchung Town parnok nem iba mapang lapoktsür. Ayiba aturtem rongnung adentsü asoshi, asen taküm yimya melenshidi ta asüba ken agi, Tsüngrem kuli sa, tesentepertem, tamangertem ajak ajungmesü nung kangasa pelar, maneni kuli sürtem taküm kibong wadang Tsüngremi moajangma. Tang iba mapang nung, menungra ataba Reverend R.G. Amen, ex-pastor, Waromung Baptist Church, mapang minute 7. Tang iba mapang laptsür. Menungra ataba atalokbaji taküm nung tanang lir. Agitsümjishin 13:19. A longing fulfilled. Too sweet. A longing fulfilled. Too sweet. Is sweet to soul. Temeim menden, Pula, Arogo Pastor, aser iba dedication sentep nung koi ka arua, yangi aser benangla nungi yimertem senden alir. Ajak dang Tsüngrem temeim salem abener. Ajaki ajuru masü, asenok ajaki iba anogo ajurutsü yongya liasü. Taküm alirtem arogo, aser Kibuba dangi aortem aika. Asenok aküm lirong nung tentemba atema asenok ajaki Tsüngrem tenüng asanger. Nübu nunger, nütsü nunger, nüti nunger, kinunger kar metentetaka, parnoka iba dang nungi telongsoba kotak nung lir ta asenoki amanger. Sentong nung menungra ataba ta tambur nem agütsüogo. Menungra ataba, dedication mapang nung asünung, iba küm sütettsü asoshi, asenok ajaki sarasademden takokba tashi, mulungsoa tenlaba tena, yimdaka lir balaka, asenok ken tenlaka agütsü dang ashi benang nung alirtemi, parnokbo kümba pinaka, ni amar küm mesüra bangla, Pastor limaba küm 13 tashi yangi inyakdang, iba mapa ya committee sumidi ajaki plan sür tenokba mapa. Ni pa melena arudang, committee tenteter, senotsü bentener, asütsü mapang anasa. Iba mapang nung committee jazükteper ano sarasadema, tasaitsü ajungmesüdaktsür, ni anentsü salem. Meren, mulir, mapang, aser ano committee nung leadership-a, parnok tera temelenshiba adoker ta aliba mapang. Iba ki kanga dang kara küm asem pezü tashi nung ernemtekba ya tesüngmangtsü lir. Jenjang tera dang masü, crore asem tema tashi agi iba ya asü. Asümer yimti sanger, saka kodang asümer ta asülir, bendanglang nung alirtem ya ta jangraba. Aser yimdak alirtem ya ta, pei pei akokba agi kija asenokti tentet balala ya. Yimdakbo committee balala, department balala, Ni yangi pastor sa aliba mapang nung, compulsory nung aden, saru nung. Ano full time tenzükertem, telongjem agi pai ka boya agütsüdi ta asüba idaki ani aden. Aserbo deacon menden nungi tenzüker, Tsüngrem tenzükertemi deacon menden ya agütsütsü ta asüji. Ta yamaji. Yimten aser tetsür telok balala, tentet balala, ajaki mulung süagi tenateba noktakba. Asenoki aika bendenaka to, teinyakertem daka tuluka akat. Anungji, tetenük nungi tatem tashi noktakba. Tongtibangsa, asen lenir, Lemsüwati, leadership, pa den shisabuteba noktaker, parnok semertema, asemer dak alaka nok tsümar tetangshi nübu tajung aika angu. Taser parnoki tajung iba kir nemtepa yong miracle ta ajatsü akok. Kechiaser ya atam atam mapa masü akok, tenlaki ka noktakba ya. Anungji asenok ajaki, asenoki menungra taba, shibibo menungratsü, tenlaki ka tuang temenungraba, iba yang temenungraba ta asütsü, ka tu menungra lidang ano, iba ya asütsü lemtetji, asenok ajaki sarasadem den tajungtiba agi yartaba ataogo. Aser tanü renema aliba ya asenok pungmang tejangraba atalokba anogo. Anungji asenok ajaki shirnoki inyak, shir mapang ya tongtibangsa apur jaja iba kor ya tongtibangsa yimdak alirtem, idaki benanglen nungi nübu tajung temetetertem, pili mayimtsüng Tsüngrem meimertem aika tener inyakba agi ya takok nguogo. Anungji parnok nem tenüngsang tetushi tulu agütsü tim. Aser asenok yamai lir. Saka mapa kechi süda tetenük dak ka mungra bangla, ni nenoki agütsüba topic minute 7 agi jembitsüba nungi menungra ataba ta asüba nungji, tenlaki renemtsü atema renema ta tambai dang masü, onokbo shia putu asem, tenlaki danga asen arogo asoba mapangbaji, asenok ajaki metetbaji, iba arogo tenükba ya kümi 1991, February ita 7, March ita 7, iba arogo süogo. Ibaji mepensai lia, onokbo LP azüng, LP school yangi. Toagi, kechi arjuma nungji temenung atsüka, model, langka, remember asütsü atema asenoki lungka yangji yua lirji. Temenung atsüka na. Taoba mapang ya temenung atsü akok. Idaki amen takar arogo ya tenzüka arogo. Aser arogo tenzüka arur, tenlaki iba nungjagibo tanabuba süba nungjibo, toagi arogo tenzükdakjibo süragi, aserbo aluagi yangi liasüji tanabuba tenlakiji, pastor ki tekübok ya. Idangji onok tanurtem saka tejangraba mapang. Tesüngmangtsü temoatsü ngua iba tenlaki nungji onok ayin. Iba mapang nung Tsüngrem nem bena agütsü, tanü idaki bena agütsü takümba nung daka lir. Yangji anganaka manganaka ta aser onok semer shikidi, sentep shia kanaden, onok youth-tem alima situation majung liasü. Saka onok tesüngmang sentep shia, iba mapang nungji, tzü nung tzüsemba, 1955. Aserbo, iba mapang nungji, Tsüngrem tenüktsü asoshi decision agi. Aser tanü, küm, pai naka tenzüker külen, taküm lir. Tsüngrem tenüng asangar. Yamaji, tenlaki ajungdang masü, program jung sera junger, pastor ishika melentepa liasü. Ta temoatsü tulu, iba tema ya asenok mepetoktsü ado, yongya ataba. Idakji jenti liasü, idakji süogo. Tanabuba tenlaki, alimai kanga dang tenüngsang agütsüba, Waromung semdangtsüba kaji, tenüng meteshi melili. Taoba mapang tenlaki alua süba ya, yimti süa, tambu yimti süa ya anir asa, ta, angazükogo, aser yimbo nung ya zua. Yimbo tenla kidoa, tanü tashi nokdaka aliba do, yimti süa nunger ya asüba, ta tangari Waromung nunger ta tishiba mapang. Tang aji ama noktsü mako. Ta aser, tanabuba, joko iba to toktsür yangi asütsüba ya. Jaka tajung masü ko, saka Tsüngrem Tanelai iba ya ajungshia idaki südaktsü. Tetenlar, kibong asem pezü dang alizüker yangi arua süogo. 60 küm süogo. Aser 60 küm asüba ya balaka Aolima ajunga, Naga nunger ajunga nükshiba tenlaki ka liasü. Iba maidang tangteper dang tenlaki tejungba tashi ji liasü. Aolima kecha nunga post meten timyanglo telung nung. Saka asenok yashiang bensa ayuba do, tapa yutsüka, menungra ko, menungraba nungji balaji tenaliogo. Ki aser ya menungrar, ki ana asem aser, melentepa aser, ki temja. Aser agi ya asüng, shiber nuk, shinuk ya aser, Waromung nunger dang asüba to aji, kecha nungji, Waromung nungerji, temenungertsü taküm temai ka lir. Aser tesüsa, asenoki bendokba ki do, asenok ajaki meben nidang jaka liasübo, ni pa sema bang asüji. Külen ka nung danga. Kechi sensa ta sensa sensa sa bangla ta. Aser model, ado dang remodel dang senshitsü. Taibala tashi ya jembi. Ta aser ado temenungertsüka. Anükla, asen lenir, nüngsang menen. Pai ado design yanglua süba lir. Tebendok mano, tebendok mano, ta ashir arogotem aika liasü, nüburtem aika liasü. Saka mapang agi joko decision asü yimar agir ya asütsü sa kümogo. Kang tajungba, kang tajungba dang, yimer nungi design agüter, iba la ajak yangluteter ya, aser mistritem adoker, tajungba, tajungba dang yangla aorji. Tayongnüker, ka, o ka, ni shinübaji. Asenok, Tsüngrem oji asenok atema chiyungtsü, taküm chiyungtsü. Anatsü noklang noklang nung ya ta, ya iba ya tejuraba ta shir. Tsüngrem o nungi ka züngder, aser ni tem, idaki tembangder. Yangi, anitet. Anitet. Anitet tapu, kua. 40 nung. Süki nung jajaba mapang, Mosa nunger mapang, sü agi angluba kiji, parnok küm 40 to apur jaja, aser idakji Tsüngremi alua parnok den jembi. Mepetaki anüngdang, aonung mi tongshi agi aniba otsüji iba nungi lir. Aser kodang iba mepet jagi süki dangji sain sayu, Mosa aser Aaron parnoki anir ao, anenda asüba indication. Jajaba iba nung yangi, mepetji kü nungi Tsüngrem senzüang jaluba. Sarasademra ya züngogo, ni ibaji mazünger. Tanabuba, Puti Puyang 5, 7 nung iba indang shia lir. Solomi tesüngmangtsüka, merena tenlaki ka asü. Yaji dedication mapang nung pai, chuba ya nir sarasadem mesü. Idangji, Tsüngremi aluba. Parnok tekülemba, ajaki rongdok, Tsüngrem senzüang jalu. Ta aser tesüngmangtsü, iba. Tala netem, nüburtem tai majung ta asüba, iba la, Mosa mapang nung atalokba Mosa. Waromung nungertem, asenoki tana, tangari jungur ta shitettsü ki ka yanglugo. Adianutemi tesüngmangtsüka kinungtsüra bendang agütsü, chirnurtemi bendang agütsü, parnok ishika jagi, Tsüngrem ishika nir ya yanglugo. Tsüngrem tenüngsangdi, asenok tsüta kechi, tanela nung, atangji nung, Tsüngrem külema, asenungi iba jagi aitsüba. Tsüngrem senzüang shimladi asenoki. Tsüngrem tesemdangba ka asenoki yimladi. Iba tangatetba ka nung, sentep ta ki, tasen jagi asenoki dini ta. Oda menungra bilemba tendi, tayonglokba tuluka tener, tilaka tener. Yangi sentepba lir ayongzüker, Tsüngremi moajang. Tenzükba wadang balala nung joko takotet lenir, alishi nung tain kümer, ni mapang magütsüteter aniogo ta alitsü melena. Lia arubatem, inyaka arubatem, tenzüka arubatem, asa lendong balala, sü arubatem munungra bilemteta. Ano, lanu putu dang lia aotsü asoshi, iba munungra ataba den tayongzükba o tulu agi ayongzük nung kangasa pelar, asen lenir asen tsürabur taküm, maneni nüburtem asoshi arishi talang den anema aliba taküm moajang ta asübaji lokti tamang aser sarasadem. Maneni ken ka tena Tsüngrem kuli asütsü asoshi, Waromung Fellowship Diphupar parnok nem mapang lapoktsür. Asenok kiakta ajurutsü, tajungchangtsüji aoksa aputa, asenok ajak melenshitsü. Tepela anogoka, asen dangi yakta arur, ama talangka sütepogo, anepdangsangbaji atunger. Temalen kaki kenüklai arudang, aliko rena jak sama aor. Niyong ya kotak tepela lino, asangsang nung Yisu angutsü. Tepela anogoka, asen dangi yakta arur, ama talangka sütepogo, anepdangsangbaji atunger. Kodang kotaker tena tongsemtir, mezüngdangtetba nüburtem rongnung. Kotaker oshi agi jembia, kodang ama sepa yimti nung. Tepela anogoka, asen dangi yakta arur, ama talangka sütepogo, anepdangsangbaji atunger. Tepela anogoka, Tepela anogo ka asen dangi yakta arur ta asüba ken agi, Tsüngrem kuli sa, amangba purtem ajak moatsü nung ken tener dang kangasa pelar, maneni ne taküm sempet kibong, Tsüngremer sentsüwangshi asoshi moajangma ta, lokti sarasadem. Waromung yamai asenok tajungba asütsü ta aser, mezüng jembir Waromung Fellowship Mangkulemba minute 7 agia jembitsü, anungji kaken kaken ta arua iba mapang agitsü lapoktsür. Akümtsüba aliba sentong lenir, aser speaker, aser kanga teti akümtsüba aliba sanaker tajung, aser construction committee, convener anir committee pur ajak, aser bendanglen nungi koi ka ta shia arogo, ajak dangi Medziphema Fellowship tenüng nungi Yisu Khrista temeim salam, aser küm tasen salam benarutsür. Yangi nokdaktsüsa onok telok tilaba nem mapang agütsüba asoshi kanga dang pela shisa nokdaker. Tanep kanga dang temoatsü nguogo, aser tatalokba aika ataloka, aser otsü aika shia jangratema temoatsü ngua sülepogo, tao nunga ni otsü ka shiner. Aji shitak atalokba otsü ka, tanep atalokba otsü masü. Saka jangja jangja angang, aser iba jagi asen ni koji angateter ta ka shiner. Arogo ka nung, sanaker kati, jangratema dang sayutsü ngi mesü. Sentep nungji odang kata meraktsü jangratema ka. Aser sentep to temer senshi, aser deacontem parnok ajak meeting tem aser deacon kati, talanga deacon tenzükba kati, aya pastorba, tanü osa tajungba kanga temoatsü nguogo ni ta pai shi. Anungji sanakerji kanga pelai, tena dang jo jembir telok meeting temer senshir. Sanaker bilem langka nung pai kongshia lir, ta aser na koba lai nung, mesüra koba sentence koba onet nung, nai pela na temoatsü angu ta asüngdang. Deaconba jagi melangzür, joko teka to toklak ya tor. Telok to jangratema dang kata meraktsü dang mena. Aji ni kanga temoatsü angu ta dang ashi. Anungji tanü asenok tamangertem aika sayutsü ngi rashidang, nungdak ashidangji jangratema angatsü, senshitsü, jangratema jembi ono. Ajidang kechi jangratema jembi, ashi, kanga junga jembi aja. Kecha meshiteter, iba tamang nungji dang asenok lir. Anungji ni tang jembinübaji, Waromung yamai asenok tajungba asütsü ta asüba ni ashitsü, saka idakji tenoki tenok tenok angang, aser senshir kidang kanga junga jembi ono ta mashitsü, shiba shidir, aji kechi nung junga jembi ibaji benarong. Tanep ni maki, saka tanep, hai, sentep senshir tang tashi, ni sentep arung tashi kanga junga kiogo ta asü kidang. Ni to süngmanger, tanep ni maki nung ta bilem. Saka yangi, ni asenok mapang malidaji, tatsü dang zülur zünga shitsü, anungji tenok tenok angang, yangi sanaker anir, tenzükertemi, full time tenzükertemi, teinyaktsüka langka lir ta angaterabang, aji enokang, aser iba jagi asenok nguba kümtsü. Ni Medziphema nungi, ya ta shia tur, teinyaka Waromung yamai asenok tajungba asütsü ta ashiba, onük nungji kecha madokrabang, amajok nung atuba asütsü. Anungji, Waromung yamai asenok tajungba asütsü ta asübaji, ni kar shiner, süraba ibaji tesüiba indang asenok ken bilemdang nungdang atokur. Anungji ni tatsüka zülua lir, ya dang indang azüngtsü, aser ibaji jungjunga angang, aser iba jagi mapa kümji ta ni ayongzüker. Waromung yamai asenok tajungba asütsü. Waromung asen jenjang, tajungba süner, süra. Temulung masüba ka ali nungji, asenoki tajungbaji kümner aser süner. Tatet ajaki temulung ajunga agi tatok nangzüktepogo, tatok agütsütepogo ta ni amanger, aser yamaji asenok tang nungi ya bilemdangdi. Langka mulung masüba lir asü. Aji ka asenok ken shisadangdi. Ya minute 7 nung jembi nungbo jangratema jembitsüba, minute 7 nung jembi aserji, tang minute 3 angugo. Anungji langka majung lir asü, Waromung nunger. Langka agi Tsüngrem mapalaba lir asü. Langka tianglushitsü lir asü. Ta ni punguji asenok nem temulung nung yudaktsüner. Kechiba, yimten, arogo, lokti, kibong, kecha, tianglushitsü kar lirabang, asenoki tang tenlaki tasemba jagi maidangsa asenok taküm, kibong, lokti, melenshidi arung. Aser ken shisadangdi, ta ni shir. Asen Waromung tajungba yangertettsü asoshi, yashi aser tanü jenjang, ken mepa reprangshitsü nüngdaker. Kechi agi yashi dang tanü tamajungba kümer. Aser kechi agi yashi dang tanü tajungba kümer. Ken asenok Waromung senso sangra jungai, tenok tenoka pei shisatsü jagi Tsüngrem dang asüngdanga shisadangdi arung ta ni shir. Akidang asen tsürabur mapang, yimten yimli takang, tanak dang tanak aja, tamesen dang tamesen jar, ochi shir lenirtem, tajung soteta yimsüsü aru. Tashi angateba, pei aser aküm tsüburuba, aser mapa meranga inyak aru. Tanü asen lanurtem, mapa meranga inyak asü kechi, ibaji asen ken angatangdi. Pei ajungtsü aser ajangzüktsü mebilemi. Asen tsüraburtem, ajak arok ajungtsü asoshi, ajangzüktsü asoshi, keti ka asoshi tenla tulu agütsüba, nübu, shisatsü, rongsen, aser tiaritep, keti ka yariteba yim meraketa, temeimtep nung liasü aru, aser Tsüngrem temoatsü tena liasü. Tanishir tajung, lenir tajung sütebaji, yim mera taket, aser kin ka asoshi senti semang, aser tangaria asen tsürabur mapang, züngoka, züngshia, lia aru. Saka, tanü asen Waromung tir ranangra, tera temulung masüba angur. Aser jembir, ya shiba tai, ken shisadangdi, ni tai asü, na tai asü, aser asen tsürabur tai asü, mesüra bang Tsüngrem tai asü. Ibaji asenoki ken jungjunga atertsü kanga nüngdaker. Anungji, lenir tajung makai, asen Waromung tia, kanga dang azüng meka kümogo. Anungji asenok ken mepa shisadangdi arung. Kechiba, tanü Waromung jenjang, teka boki alur. Aser temulung masür, sayutsüker tenet ter nung, tang dang nungi kechiba, aki tajungba ta nai tasüngdang ta asür, tamanger shidang tasüngdang ta asür. Kechiyong, iba nai shisa akaba agi asüngdanger masü. Sayutsüngir tapu tenet tokong ka nungji tasüngdang, aki dang nungi tanü kechiba tamajungba kümer. Tasüngdang asür ta, asen nayaktsüka lir idakji, tangatettsüka lir, ladu asen sortem. Idakji asen Waromung asoshi, masüngdang indang nai ni inyaktsüba ka lir ta nibo angateter. Kuli, kechiba aji, asenoki, kechiba Waromungji alur, kechiba Waromungji temulung masür, kechiba Waromung, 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 aikati kechiba jembir, item ajunga ken shisadangerbang, kuliji yadang, asenoki tianglur Tsüngrem sendok. Awa sü masü, tianglur Tsüngrem sendok. Tiyazü kidang amangteba Christiantem aika dang lir. Anungji dang, obenanger mapa nung, parnokia, Israel nungeri, pai tekümzükba Tsüngremji, tenetben tashi sendok ta shia lir. Tenetben sendok, tenetben tashi parnoki pushi, aser Tsüngremi tekümzüker yok. Tanü asenok züngdangrabang tasüngmangtsüka lir. Yangi luai tenlaki alidang aser yangi ato alidang tashi ya oa mendangba. Tanü agi tenlaki asambuba, kü taküm ya amentsüba. Temoatsü agitsü ni aru. Anungji asenok, tenlaki melenshibaji dang masütsü. Asenok taküm tanela jenjangbaji melenshir. Anungji, obenanger mapa nung, parnoki Israel nungeri Tsüngrem sendokji, Tsüngrem ya parnok sendok. Anungji rishi kangshir, yamaker, balala yok, aser tesüngmangtsü rishi kangshidaktsü, aser parnoki kodang Tsüngrem pushi, Tsüngrem ya parnok pushi, aser tekümzüker yok ta shia lir. Anungji obenanger tapu, obenanger tenet terok aser 21, 25 nungji, iba anogo nungji, Israel nung chuba maliasü, nisung shibi sentsü asü ta shia lir. Parnok nisung shibi nedang kechi ajung, ajidang ya. Tanü guideline agi, ozüng agi, pangdak agi asenok alembanger, asen nedang kechi ajung, iba jang yakba tamangertem jenti lir ni ta asüba ka, ni shisemer. Waromung yimten, yamai asenok tajungba akümtsü. Kechi point, asenoki shisadangdi, Oji shia Tsüngrem pushidi. Shitakba nung amanger tendang lir, oji nung amanger keta mali. Ni aiben aji yimdaka study sangogo, asenoki kibong shi bilemdangang, nisung shi bilemdangang, shitak ta amangerbo aika lir, saka oji amanger shiki mali. Khristai bener arubaji, ojibaji bener aru. Anungji oji shia Tsüngrem pushidi. Mulunger aser mamulunger, asenok sensosangertem. Mati 6:33 nung, tamasa nenoki Tsüngrem yimli aser pa temeshiba bushiang dang shia lir. Anungji asenok kechisa na tanep meshiogo. Saka asenok ibaji Tsüngrem yimli temeshibaji mabushi tashi maketsütsü, aketsüyong asenoki tamshi mashitsü aser azükaru malitsü. Warung ajutsü asoshi, asenok yamai inyak nung koda. Asenok yamai inyak nung koda ta ni shiner. Amung nü, Sunday, arogo menden, business hour malitsü, ni kü tanga taba, ya, nungdak süra adiang menungdak süra bang kecha mali. Arogo nung, kodang deacon menden nung, business hour leader idangji, tenla kidang, tanela chiyungtsü agütsüba ajak odo tama kümer. Aji kamai ka mendang aruba agi, ni yabo majunga ta asübaji, bilemteba agi ashir. Anungji, arogo menden nung, deobar nü, asenok business hour mali nung koda. Kechi inyaktsü, sarasadema sütsü, mesüra bang sarasadema agitsü. Ibaji ka, tanabuba nung, amung nü, yimten yimsüsürtem, meeting maka nung koda. Yimten yimsüsürtem, meeting mali nung koda. Amung nü meshiteta mungang ta asenok ya shia lir, lai oji shia lir. Anungji asenok limabur shinga mali. Tamanger ajakji yimten yimsüsürtemji ajaki Khristan temdang lir. Anungji asenok amung nü meeting mali nung koma süla. Yanglushidi süra bang. Kin tata yimsüsüba asenoki mungsen nungi sidi lachen jakru na jakru ta sanar jembir. Saka yangi ni senibaji yanglushidi süra kin ka tata yimsüsüba tambu shilem tata ta sür pei kinung nungi arogo menden nung tenzüker tajung ali nung yimten yimsüsüba anioka tokba yimya. Nir kidong shiai ibai angateter ya Tsüngrem yimli aser arogo yimliji kasa ali nung rang asenok warmung ya jungtsü sena ta asüba nibo bilemer yangi Tsüngrem mapalaba kar lir asü. Tenzüker tajungba deacon kali nung na kin tata alung erken lachen jakru na jakru ta sür alungser idaktsür pa tenüdangjia melentepa inyaka nunga asenokba majungtsü na ta asüba ka yangi ka shisemer anungji asenok teinyaktsü ibaji ka melenshi nunga koda ta asüba ka yangi shisemer. Asen tsürabur mapang 1953 tama resolution number 64 nung ya zülua lir. Yimtsüng nung yimsüsüba menen nungi arogo tenzüktsü nisung par adokba tara. Parnok asoshi yimsüsüba menen nungi chiyoktsü aser arogo tenzüktsü ta yimli agütsüteba arogo aser yimten aji kanga dang teka amteper temoatsü agia arogo aser yimtenji lia aru. Koma sener, ibaji ka tayongzükba ka. Tala tekülemki tsütsü kü tangatetba ka yamai shiner. Tekülemki tuluba aser tajungba agi na aliba ajaki yongya ataba pai asenok nem moatsüogo takok tulu nüburtem ajungai rongsen nübu sarasadem aser mapangi tenlateba ano balaka committee bur nüken bilema aser arogo menden nüken bilema inyakogo jangratemtsüka moatsüogo. Tanü nungi tamanger shia iba agi azünga meyutsüteli. Yanüji ajak senshi adoktsü. Yangi nisung shika dang lir, tenlaki olura, aji repranger nibo semanger, tetsemba nung asüng, teburbo pungu troko nung arur de. Taji yangibo asenok ajak metem aru nunga koma süla. Anungji, pei, tanü nungi tanüker, tamanger shiai, iba agi azünga meyutsütsü, aser pei menden, teti, merak, teti, alizüka yuang, teti, pei mendenji poksa yuang. Aser tekülem ajak nung ne mendenji tazüng tatoktsü. Aser Tsüngrem temoatsü agiang, tenlaki tasemba nungji. Kechiaser, Solomon-ibo iba agi tsütsü ya shir, pai yangluba kinungji. Sarasademra nai langzüang ta shir, asenokbo arur, sarasademang ta sür ya. Anungji iba temoatsü ya kiti. Tekülem kidang, Jaka ka shiteter, aküm keta yimsüsürtem ya anir, tenter rokotem, tantsü tamutem ya anir, külemi jaka ka nung, ro ka nung mendaktsü nung, jangratemtsüka asütsü, aji taoba mapanga, yamajisa, mena lia aru, tanasüng, jokor prok sedang zümka yagi, jangra matemer. Kodang yamaji mendir, ita nung, mezüng, amung nü, Sunday school, Sunday, telok, sentep tamer külen, arogo aser yimten yimsüsürtem, külemi teka amteper, sentep shibang ana nung alirtem aser bendang lia alir senso sangertem, asoshi aser arogo, yimten yimsüsür, anabangla iba ita tebiyong yaka aotsü asoshi, Tsüngrem dang taoji meshia, külemi ita tetenzük Sunday nungji, sarasadem nung, koda temoatsü asütsü, ta ka ni ayongzüker. Anungji asenok, asüng, asem aitsü, anungji ni Laishiba agütsüner, Ephesia tapu 4:21, Ephesia tapu 4:21 nung, nisung tasen shiba, Tsüngrem mesükba nung, ochiba, tajungba, temeshiba nung yanglugo aji semokang. Ibaji semer, tenlaki tasenba jagi ir, temoatsü agidi, Tsüngremi asen senso sanger dak moatsü. Temeim sentong lenir, o jembir, idaki sanüker tajung, meren muliri anir arogopur ajak, aser bendang tesem balala nungi, Khrista zü nung süsemba adianutem koika, kanga dang meraketa atenshia mena lir. Nenok ajak dangi, ni aser ozü kibong, Mangkolemba Baptist Arogo, kü den deacon-a tena toka lir, aser yamaji, Mangkolemba Waromung Fellowship ajanga, Yisu Khrista tenüng nung temeim salem lemsateper. Tao nung, idaki onük ka nung dang institution ana nem jembitsü agütsüogo, mezüng jembir sa tiadakabaji pai shinüba ajak aser oda bilema aliba aika shiogo, ni itemji melepshitsü saka odang tongmelang agi in general nung ni tebilemba kar lemsateptsü, tang shiyonga aruba ama, onük yagi Waromung yimti nübur, tang aliba tia jenjang dang nungi tajungba ka ner. Aser iba asoshiji langka olen kar na lemsadaktsüner ta bilemer. Anungji mapang tatsüka dang asünung, tongmelang agi dang ni yamai shiner, mezüngbuba nung, pei noktakdak yimti nübur shia bushitettsüla. Pei taküm kija saka, kibongi saka, yimteni saka, arogoi saka, noktakdak tang kechi tia nung ni aser ozü kibong lir, ozü arogo lir, yimten lir ta mangatet tashi, iba lokti tejakleni mera tasen ka aotsü, aser tajungba nung jaja yonga aotsü, keni dang tamakoktsü. Anungji pei noktakdak bushitepba asütsüla, Abijemtsü 3, tekong 5b nungi 6 tashi nung, na pei teshisadangba nung temulung lema tali, ne lenmang ajak nung pa agizükang, aser pai ne lenmang metongtsütsü. Pei ajungdang asa, pei bilemba dang shitak ta, konem pangnem jakla bener, asen yimer nübur shinga malitsü joko. Saka tangatetba nung temulungjang temelenshiba, koda tenlaki tasen kati aitsü asenok kanga dang yongyateper, aser yamaji sarasadema ta lir, tang mezüng jembir ashiba amaji, temulungjang temelenshiba tulu nung asenok kodang ayaoka idir, idangjibo asen yimer kija taküm kibong arogo lokti tajungba mesüang malitsü do. Tajungba jenjang kati Tsüngremi ania arutsü. Tanabuba nung, Yakob tapu 1 tekong 17 nung, sempet tajung ajak aser tapensaba ajak temaba nungi lir ta shia angur. UPSC, MPSC, tatidang tem nung, competitive exam balala nung, Waromung chirnurtem, semchi semnurtema, kümasa lir na ta result adokba shiasa reprangergo na. Aser aiben asen yimtenburtem item nungji ako adokrago saka tangar memeneper public leader tajung, MLA ta minister, kabo adokdaktsü na kanga dang merangtepra to asenok. Aser yamaji inyak tangar to. Saka asen tebilemba matonger, IAS officer, IFS officer. Joko makai kümogo, lenir joko, asen lenir, shirnoki tesümangtsü Nagalima nung, aser tesem balala nung, alima nübur len ania aru, joko pension alumar, makai kümogo, koda asütsü, temeim nüburtem. Telemsatsür ka lir, temoatsür ka lir ko. Tsüngrem shiba ket nung, sempet tajung ajak aser tapensaba ajak lir, pa dangi meyipa, pa ajak asen yimti nübur, yimkongi bushira, koda ser pai asenok memoatsütsü. Tajungba jenjang kati koda ser asenok maotsü. Kanga dang sarasadema itemji asen mulungjang nung iloka yur, ayaktsü merangdi asembuba aser tatemsa, Ibri tapu 12 tekong 1 nungi tenzüka züngrabang, tenük kangtsü ajak aser sodaka aliba temenen toktsür asen jakdang aliba alizüng dak rangloker, tasemtepba nung asemteptsü indang shia lir. Ashiko, züpa zülem, pezü pezü kümdaktsüba temenen tapu balala, ajak jagi asen nübur kanga mejungidang alena arak moka lir sünung shitak junga dang lir nung koda ta bilemba. Aser yamaji bilema, asen nübur dang onsara dang ajungba, asen nübur dang onsara dang aria bilemba, Tsüngrem shibai asen nem renemtsüba temoatsü senmang jenti kar, item senmangji tang tashi aseni mamangteti, aser aikati asenok mesempeti alitsü akok. Asen tsürabur, asen otsüla obula nunger, tetsü tebu tesümangtsü ochi shia aru ta asenoki jembir. Tang yimten, yimsüsüba nung arogo jenjang ajak shiogo mezüng jembiri. Tanur asüba mapang nung class B 1, 2 tashi Tsüngrem dak nungi wadok. Aser iba mapang nungji yimsüsürtem ajaki tenlaki nung longjem longjema kensa deobar nü temen nungratsüka atemba tanga yimdang yarorko. Yamaji mapa tajung nungbo, yimteni asunga longjemer inyaktsü, arogi asunga yamaji longjemer inyaktsü. Koda sü Waromung majungtsü. Tsüngrem o nung ashir, ajak angadangogo, Tsüngrem tsübuang aser pa ozüng benshang, Sayutsüngir 12:13 nung. Tsüngrem tsübuang pa ozüng benshira, kechisarena tamajung koba agi asen yimti nübur tejakleni modaktsür, asenok koba suita lir, item mapa tamajung. Koba agi asenok rajang kümdaktsür, kangdendaktsür, item mapatemji asenoki sembatsü nung koda. Tsüngrem tsüburaba. Idangjibo, kodang ajaki tangatetba tajungji bener Tsüngrem aküm tsübua lidir, tenük tangtsütem, tatsibatem, yimtentsütsü asü akok, arogotsütsü asütsü akok, lanurtsütsü asütsü akok, kechisarena ajak nung koba agi asenok arakidaktsür, noktangdaktsür, item ajakji ajangdanga breakthrough sa. Asenok ajaki Aotsü Tsüngrem nungi tashi tasen ka meshir jajarabang, koda ser Waromung yimli Tsüngremi memoatsütsü. Kodang aseni pa ajak bushidir, idangjibo yimchi yimjung asen yimli nung alitsü, tepela tesünep, azükaru temoatsü agi, asenok sempettsütsü. Tela ki indang aiben dang lepshir, kanga dang tebur junga adoker külen yimti aika nung iba ama mali ta kanga dang pelar prangogo, aser juda tela ki tesümangtsü tebur junga süogo. Iba tela ki tebur tajung ama asen temulungjang tajung asütsü, asen jakla yimya yamaji tajung asütsü, aser yimten nunga arogo nunga kati ka ajungshiteba, tairokotemi, lanua sensortem nem tajungshiba, Tsüngrem akümtsübuba, tali agüja, ajuda nüktsü agi asen nüburi kati ka asoshi sarasademja inyakrabang, asen yimti nübur kanga dang temoatsü nung liyonga aotsü ni ta, Waromung yamai asen nung tajungba asütsü ta aika dang jembina lir saka mapang yari iba olen ishikaji lemsateper kanga dang pelar. Tsüngremi moajang. Aya ko tenjen tena aliba mapang, jepjen jeba nüksenetaka jangra matemba mapang, Waromung itai jago arua ta temulung taroktiba bening sarasadema, isüng yimer den lemsateba temanga yasa pelar. Asenok tangashirtema, ni anir tulu tila na rongla, asen kechi nung lidir liaka, angashiba kijaji masü saka mapa küma. Asenok ajaki metet Tsüngremi asenok mesendok. Asen idang asen mezüng meim toktsü nung, tanü asen tia Isa yimdaka temulung menetla liba mapang, taiko yamai asenok ajungtsü ta lemsatepba ajakji, asen mezüng meim, Tebu Tsüngrem dangi sa meyipa, pa o dangi meyipa, pa dang na shiba dang o jenenga wajitu, ibi temangtsü jenengba dang o, aseni benzüba ajak takok nung aotsü. Tsüngremi tejembirtem taküm kibong wadang maneni dang moajangma. Tang ano maneni temeja ken ka ajanga, Tsüngrem kuli asütsü, Waromung Fellowship Dimapur nem mapang lapoktsür. tatenertemi tangartem atema aria bilemtsütsübaji kangasa tongtibang. Tongkulala pashioker kokjok taiko yimlia dang tenjite, saka tangartem kanga hai nung atenung tangula mesashitettsü. Ta süba ya asenok atema pai ibenji agütsü shiba dang, Dimapur Fellowship nenok dang ken süla tajung den, ken tetezü agi, Tsüngrem kulisa amangba pur ajungshi nung kangasa pelar, Tsüngremi nenok taküm kibong aser fellowship maneni moajangma. Isa tukurla tera menba na nir metema iko ken nokdakti ne, ken nokdakti. Right side ken shiangma. Right side, right side. Aji jila ken shiang. Taser ita sangai ken massage sütsüang. Sangma, left side ya sang ken. Ajak anir. Ajak mendi. Angimi ya, ya iba mendang jabana. Tang iba mapang nung asenok ajak maneni tanela nung sarasadema kümkümshia, atadang Tsüngrem o, Tsüngrem osang bener arutsü asoshi, asen lenir Reverend Asangba, ex-pastor Kaba, pa nem mapang laptsür. Waromung Baptist Arogo tenlaki meshitetba sentong asen lir, aser tanü iba ya asen Waromung senso ajunga külemi longjemer külen Tsüngrem den longjemba aser Tsüngrem dang tatok meshiba mapang tanep agidang, asenok ajak kanga dang temoatsü nguogo. Ni amanger Tsüngremi asen tashimait, asen yimeri menaba temenentem, item ajakji Tsüngremi tatok agütsüogo ta amanger. Aser iba tangatetba nung asenok joko jenjang kati, tenlaki taseni ayaoka, idakji külemtsüba temoatsü anguba den, ano asenok tai temenen ajak Tsüngrem tsüngdang shir külen tanela jenjang tuluba ka nung asenoki Tsüngrem külemtsü aser iba temoatsü jagitsü Tsüngremi moatsüogo ta amanga kanga dang Tsüngrem tenüngsanga. Idaki Tsüngrem o jembitsü maongka angu nung pela süda yangi nokdaker. Asüngang shitakba tenlaki meshitetba sentongji lir asünung, tang idaki ni tao nung asenok den, tanep Tsüngrem tsüngdang koba tai temenentem nangzükogo. Iba tai temenen nangzükba to Tsüngremi asenok dang langzürogo ta asüba iba tangatetba tetsüka nungi, Laishiba nunga Ninibi nungeri Tsüngrem dang ochishia tatok nangzükba ajanga, koda parnok temoatsü angu. Iba indangji Laishiba nungi ojang kar ni lemsaner. Yona tapu 1 tukong 2 nungji reprangdangra bangla, Tsüngremi Yona dang ara mesüang, Ninibi yimti jagi oang, aser iba anema ayimtenang, kechiyong parnok majungba kü madangi atogo ta Tsüngremi iba osang ka bener Ninibi nunger dangi Yona yok. Ninibi nunger temenen, iba ya kodang asenoki reprangdangdir, parnok temenen yagi kotak tashi tonga atutsüsa, Tsüngrem tenüki parnoki menaba temenenji angutsüsa, angashitsüsa aliba. Aser anogo lir nü tsüngda nung, iba Ninibi yimti samatsütsü tashi Tsüngrem sentong yanglubaji, Ninibi nungeri menaba temenen ya kangasa olua liasü ta asübaji asenoki angateter. Aser Ninibi nunger temenen indangji Yona kaket nungji shia lir, saka ano tejangjaba nung Ninibi nunger temenen indangji Nahum kaket nungji reprangdangra bangla, tapu 3 tukong 1 nungi 4 tashi nungji tejangjaba shia li nung ni ibaji züngner. Azü tokshiba yimti asoshi ayadai. Ibai tiyazü aser rakzük raktemba oset agi sünga lir. leptepba manendanger, tarepba ola aser talongtsü ola kor joka asemba, talongtsü ajenshia jajaba, kor sepai asangba, nok peretba, aser ne perangshiba, aser tetepsüba jenti, aser tasümang jenti nangtena aliba, aser tasümang tanen maka parnok tasümang manung metsüdaker. Ajakji nüktabangtatem madak nüktabangta, taktsü takpongtsü aser tebu asütsü aketba, shibai kintem la nüktabangtabatem agi ashioktsür, aser nisungtem la aoa agi ashioktsür. Anungji yangi asenoki Ninibi yimti majungba indang tang azüngba nungji aji kanga dang jangja angur. Parnoki azütokshiba mapa inyakbaji, lai puti angatetertemi, kechi koma Ninibi nunger yagi temenen ya inyakar iba indang yamai shia lir. Ninibi nunger yagi tsükchirtem, parnok tsükchirtemji tekolak lepzüka benarutsü, aser par yimti tiyong nungji tongshi ka nung item tekolaktemji metonga ayu ta shia angutsü. Tamarenertem, shirnoki Ninibi chuba anema küpteper, parnok temang nungi taküm alidangdang teküp ya shizüktsü, aser item teküptemji tongshi nung nübloka sa ayu. Aser mapang ka nungdang tepukertem mirijang asem tashi, aji ken mapang ka nungdang itemji taküm miyagi rongseta südaktsü. Ninibi chuba anema pa kübok alirtemi küpteprabangla, parnokji kar temeyong leptoktsütsü, kar teka leptoktsütsü, kar teni leptoktsütsü, kar tenarong leptoktsütsü, aser kar tenük aroktoktsütsü. Iba amaji sa mejungi Ninibi chuba yagi merenshiba, mapa tamajung inyakba, itemji reprangdangrabangla angutsü. Anungji iba ama mejungi inyakba yimti ka nung, iba ama temenen inyakba yimti ka nung, idaki Ninibi nunger dang Tsüngrem oi ashibaji, aser parnoki menaba temenenji ano asenoki talidang tejangjaba nung züngrabangla, mezüngbuba nungji azütokshiba temenen tang ni ojang kar shiogo. Tanabuba temenenji tiyazü jembia rakzükraktemba osettem agi ki sünga bendenba temenen. Tasembuba temenenji nüktabangta aser jabuchari mapatem inyakba temenen. Pezübubaji takzü takpongba temenen. Pungububaji tepuatsü aketba, aoa amshiba, arasemba, süli aoba, ibala mapa tamajung inyakba temenen. Trokbubaji ashioktsüteba temenen, tenük merem temenen. Aser tenetbuba temenenji süngyanglu külemba temenen. Aser item temenen jagi kotak tonga do, aser yamaji anogo lir nü süngda nung ibaji samatsütsü osang sangoktsüba lir. Tanü asen yimeri inyakba temenentem ya kodang asenoki reprangdanger, Ninibi nungeri inyakba temenentemji kasa dang ta asenoki angateter. Aser aji tanep asenoki ka sülen ka, ka sülen ka, otsü aika angaogo. Aser asenoki inyaksaba temenentem ajak to reprangdang, Ninibi nungeri inyakba temenentemji kasa ta asübaji, idaki reprangdangra bangla, azütokshiba temenen, na, tai makaba zü koika, asen Naga nunger yagi tokshir, asen Waromung nunger yagi ya azü, na, tokshiba ibaji tai makaba zü koi naka asenoki ya tokshia lir. Kena asenoki reprangdangtsü, Tiyazü jembia raksakratemba osettem agi sünga bendenba. Na? Timtemertem, sensakertem, leni maortem, item atema sender nungi koba sentem arur, itemji timtemer yaritsü melena, pei pocket dang yokli, pei pocket dang sünga bendenli ta asüba temenentem ya, Naga nungertem tanü iba jagi kangshira ya. Aser asenok Waromung nungera iba amaji kangshir. Nüktabangdang aser jabu jari mapatem inyakba agi asen lima menendaktsür. Ibaji tanepba asenoki jembiogo. Taktsü takpongba temenen ibaji tanep asenoki odang koni aika benarua asen tetsü tebu mapang nung, na, külem kechaba yimya, temdangi asenok meyipa aoba indanga jembiogo. Arasemba mapa inyakba indanga asenoki jembiogo. Aser tanü iba amaji shirang ka asünung, ibaji asenoki arasentsür dang yang aor, mesüra bangla jatuala dang yang aor ta asüba aji asenoki iba kuli tanep jembi, aser asangsang nung Ninive nungera iba temenenji liasü. Anungji tenük merem ashioktsüba temenen, ni ajangzüktsü meji nung, na, tangar ashioktsüba. Naga nungeri, Naga lima Khrista asoshi ta tebang agibo jembir, saka süngyanglu külema iba sülenji anidaker. Naga nunger yagi pa dang la dang sen ngurbo, sen dang na ngurbo, ni ngurbo, asenoki Hindu nunger küma aotsübaja, asenoki kecha tsübua mali. Aser rata mali. Ni bilemer, ne ken nung senji dang amoktsürbo asenoki, BJP-ji majunga ta asüyonga, aser itemji, iba jagi ano Christian anemra ta asüyonga asenoki, iba sülenji aotsü, aser iba nemji vote agütsütsübaji, asenok tamangertem tangatetba iba tashiji dang lir. Anungji, iba ama Ninive nungeri temenen inyakba atemaji, Yona dang ashibaji, Ninive samatsütsü joko anogo lir ne dang lir. Anungji or shiang ta Tsüngremi Yona dang ashi. Yonai iba osang sangoktsüba mapang ya asenok ajaki nükla arura bangla, Yona ya aki Yonaba do masü ko. Pa ya angubok nungdo asem nü, asem aonung lir külen, angubok nung aji asem nü asem aonung alibaji tejakji koma kümer litsü, temaji koma kümer litsü. Angu tepu jagi, iba jagi takia tejak nungji ketra litsü ko, tarak ketra litsü ko. Aser sentsüja, tera pakla pakla kümer alitsü ko ya. Aki Yona do memesüki ka ser, pai jokola Ninive nunger dang, anogo lir nü tsüngda nung, iba Ninive ya samatsütsü ta kodang ibaji sangoktsü. Ninive nunger yagi chuba yanir külen, alar ka tashi agi, alar ka tashi agi, Yona iba amai, pa tasü nungi Tsüngremi anitetsüra bangla. Aser Yona iba amaji, angui meyoker külen, pa temang yamai kümer külen, ano tanaben pa taküm meyipa agütsüra bangla, asen lima, asenoki temenen mapa inyakba, asenoki Tsüngrem anema inyakba, item ya asenoki Tsüngrem dang tatok meshira bangla, Tsüngremi asenoka Yona amai kümzüktsü ta angatetba agi, Ninive nungeri parnok temulungjang ajunga agi, tera taba kecha makaidang, Tsüngrem dang parnok lumia sarasademba ibaji angutsü. Anungji parnoki lumi mang ayim, tasü mang ka, coffin ka yur külen mang yima ajepba mesüka. Idaki Ninive nunger ya, kodang asenoki Laishiba nungji reprangdangdir, Ninive nungeri pei süshi semzüker anemsü aben. Anungji asenoki nükla arura bangla, Ninive yimtiji balaka tereprangtsüja. Nüburtem ajak to pei sübutsü to sübua mali. Pei sobutsü to sobur külen, lungmi nungbo, parnoki jangratema ali nungji, chuza sarasademji tatokji memeshitettsü asüba jagi, pei sobutsü to agizüker külen, aji na anemsü aben, na aji bosta. Iba to abener külen, parnoki awi nung mena Tsüngrem tsüngdang jeba nangzükba indang yangi shinerba. Anungji parnok temenen asoshi kokoa, na? Parnok temenen nangzükbaji kechi koma nangzük, parnoki ashibaji, azü tokshiba mapa onoki temenen mapa inyakogo iba nungi tatoka kejang, na? Tiyazü jembiba nungi, rakzük raktemba nungi, nükta bangta, jabu jari mapa inyakba nungi, taksü takongba, arasemba, ashioktsüba, aser süngyanglu külemba temenen lenmang nungi, Tsüngrem dangi parnoki meyipa aru. Tesüiba temenentem ajak parnoki Tsüngrem tsüngdang, chuba menden nungi shir külen, alar ta shiagi, parnoki Tsüngrem dang yamaji nangzüka ja. Alima otsü nung asenoki reprangdangra bangla, revival tulu tiba tokbaji, tesüiba mapang nunga, Yona mapang, na Ninive nunger, iba jakdangji asüyonga aser tang ya asüyonga, revival alima nung tesümangtsü adoker. Saka Ninive nungeri temulung meyipa amaji, na, revival tulu tibaji Ninive yimti nung adok, aser ibaji Ninive nunger temenensa tamajung tiba tulu tiba liasü, iba nungji Tsüngremer sayadi ya tulu adokbaji asenoki angur. Temeim Waromung nungertem, Tsüngrem taochi ka asenok asoshi lir ta asenoki amanger, aser aji tanep asenoki nguogo. Asenok ajak nüksü yimogo. Asenok ajak tepela nüksü. Aser iba amaji asenoki, iba tesüiba nung asenoki inyaksaba tai temenen ajak asenoki Tsüngrem tsüngdang nangzükdang asenok kanga dang pelaogo. Ni amanger, Ninive nunger mapang nung parnoki temenen nangzükba Tsüngremi parnok dang tatok agütsü süra bangla, asenokia Tsüngrem tsüngdang tanep koba temenen nangzükogo, aser asenoki tanü ano koba yabo taonung tashi nung asenoki temenen nangzüktsü. Aser iba temenen nangzükba temoatsüji asen Waromung nunger asen denshi tuluba Tsüngremer asen denshi ka nung, jenjang tasemba nung, asen nungi tenlaki tasemba nung amenba den külemi asenok tangatetba iba temoatsü nung alitsü koda jangratemtsü lir. Laishiba nung, Tanabuba Putibu Yangtapu 7 tekong 14 nung, kü nübur shirnok kü tenüng agi ja lir. Parnok sasa ajemaluti süra, aser sarasademra, aser kü tejak bushira, aser parnok lenmang tamajung nungi meyipra, idangji ni kotak nungi angashitsü, aser parnok temenen adoktsü, aser parnok lima aneptsütsü. Putibuyang kaket nung ashibaji, Ninive nunger dak shitakba nunga atalokbaji, iba laiji shitaka ta asübaji asenoki kuliangur. Kechiaser Ninive nungeri ajemalua aküm, Ninive nungeri sarasadem, Tsüngrem jak bushi, lenmang tamajung nungi meyip, kotak nungi parnoki sarasadembaji angashi, aser parnok temenen adok, aser par lima taneptsü anguba ibaji asenoki angur. Ninive nunger temulungjang raksaba, Tsüngrem tsüngdang sarasadembaji Tsüngremi anguaja. Tsüngremi Ninive nungeri temulung meyipa nung kangasa temulung aji. Tsüngrem kanga dang temulung aji. Kechiaser parnok mapa tamajungtemji Tsüngrem tsüngdang apudaka, joko tanaben, item temenentemji onoki mabenshitsü ta Tsüngrem dang nangzükbaji Tsüngremi angu. Temeim adianu Tsüngremi kechiba Ninive nunger anogo lir nung samatsütsü ta asüba kechiba mesamadaktsü. Tsüngremi Yona yokbaji tiyazü shindaktsüba asü. Masü, ibaji tiyazü shinba masü, shitakba, ibaji Tsüngremer osang Yona ajanga jembiba liasü. Saka idaki asenoki kuli ana reprangdangra bangla, mezüngbuba nung Tsüngremi pa o nung zülua alibaji atalokdaktsütsü asoshi iba ya atalokba lir. Yeremia tapu 18 tukong 7 aser 8 nung yamai Tsüngrem o jagi ashir. Kechi mapang nung ni kin ka aser yimli ka atsütoktsü, aser raksatsü, aser samatsütsü indang jembidir, aser ni jembiba iba kin jagi parnok tamajung inyaktsü bilemba nungi temulung meyipa arurabangla, ni samatsütsü aliba nungi temulung meyipa taochi sayua mesamatsütsü ta Laishiba nungji shia lir. Aser ibaji atalokba di. Na? Samatsütsü ta sangoktsü saka parnok temulung meyipa ajanga parnok to mesamadaktsüba kuli ka. Tanabuba kuliji, ano asenoki reprangdangra bangla, Tsüngremi Ninibi samatsütsü ta ashibaji, chuba menden nung amen sang nungi shir külen, tilatiba tashi agi, parnok temulung meyipa, pei tai temenen bushia, Tsüngrem dangi aruba ajanga mesamadaktsü. Asenoki otsüji reprangdangra bangla, anogo lir nenung samatsütsü ta asüba to, küm 150 tashi iba Ninibi yimtiji mesamadaktsü dang arur külen, Nahum mapang nungang ibaji samatsübaji asenoki aji otsüji kodang reprangdangdir angur. Temeim adianutem, Laishiba nung kodang asenoki repranger, Isaiah 59 tukong 1 aser 2 nung yamai shia lir. Ajiang, kümzüktsü atema Kibuba teka tatsü masü. Mesüra mangashitettsüsa pa tenarong anü mali. Saka nenok tai temenen agi, nenok aser nenok Tsüngrem tsüngda nung piladaktsü. Tanü asenok Tsüngrem nungi pilaba ya Tsüngrem tai masü. Asenok aiben asenoki jembibaji, Waromung nunger Tsüngremi sentoka tokogo ta asenoki jembi. Saka iba ya na Tsüngremi sentokba masü ko. Iba ya asenoki asenok sasa Tsüngrem nungi pilaba dang temenen ajanga, ne temenen ajanga, kü temenen ajanga, Tsüngrem nena tsüngda nung ibaji jaraka aitadokba, nembanga adokba. Anungji asenoki Tsüngremji mangur. Aser Tsüngremi jembibaji asenoki mangashir. Anungji Laishiba nung ashibaji Tsüngrem teka ya tatsü masü kodi. Kümzüktsü asoshi Tsüngrem tekaji tatsü masü. Mangashitettsüsa Tsüngremji tenarong tajak masü ta asür ja. Anungji temeim Waromung nungertem, Tsüngrem teka talangji asenok den lir, aser pai asenok tanungi moatsütsü. Asenoki amangdi. Aser Tsüngrem dak iba tamangbaji sepla sepshia masü, asangsang nung shitakba nai temenen nangzükbaji Tsüngremi kü dang tatok agütsüogo ta asenoki amangdi. Aser Tsüngremi na kümzüktsübaji pa tekaji tatsü masü. Paji tenarong tajak Tsüngrem ka masü. Pai angur, alima junga ya pa ken nung lir, pai meteta lir. Taiji, na tai, ni tai yongdang, asenoki asen yimer ya Tsüngremi toktsü ta jembir. Anungji tang nungi asenok tangatetba tasen ka melendi. Tanglaki tasenbai ayaoka aidang, aser idakji asenoki Tsüngrem külemba mapang nung asenok tangatetba tajung ka nung, asenoki Tsüngrem den tali telongjem tajungba kar külen, Tsüngremer temoatsüji asenoki ameter külen, Tsüngrem den jenjang temaba nung, tanela jenjang temaba nung, jaja yonga aotsü merangdi ta Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Yimti dang aochiba kasa Tsüngremi, asen dang aochitsü, asen dang tatok agütsütsü, Anungji asenoki amangdi ta asüba, Lai o tarok agi amangba purtem ayongzük nung kangasa pelar, Tsüngremi asen lenir taküm aser wadang maneni dang moajangma. Tatemang nung asenoki telokti sarasadem agia tembangtsü, neonük mashidang aser sarasademji magidang, asenoki sarasadema kü linük ne meyong ta asüba kü number 31 ji atentsü. Kü linük ne meyong, kü number 31. Ibaji külemi noktaker sarasadema atendi. Kü linük ne meyong, ne jiba kü tenteni atentsü. Kong kü tsüraburtem parnok taküm indok tenem ajak nung ineji sangdong. Kü linük ne meyong, tashir kü matoktak ni meyimer. Na yangluba arem tenem ayu ajak ni meyimer, kodang tesümangtsü. O tali ne meyong, onoki na tushir na takoksang. O tetsüra ori senglong Tsüngrem külem aji saka Kibur na yariang. O tetepo Tsüngrem, neji agütsüsang ne kententsü. O Lima ne kangsang walen aniang, tashi tulu agi tenzükangma. Tsüngrem tsüngdang sarasadema iba tekülem tenzükba ama, Tsüngrem leniba asenok den tena pai moatsü nung tenüngsang agütsüdi. Tsüngremi iba taküm jenjang, iba minute second tashi, pa taochi agi wazüka yunung, Tsüngrem pelara, yongya süta ataba ama, iba tekülem ki meshitetba sentong nung, tentettsüsa, nai ya tashi taküm kibong, aser warmung senso sangartem ajak anir aru nung pelara ta shitsü, iba tenüngsang agütsüba sarasadem den maneni, tanü nung angazükba ama, asenoki tanü anogo munga nangzüka aruba temenentem, Tsüngremi asenok dak tukuku ta manga, Tsüngrem onoki item temenen nung ojangang lidi. Ozü taküm jenjang tanü tashi kechi lia arogo, idakji yutsüdi. Tanü nungi, tanü nungi mera tasen agidi. Ninive yimti dak nai koda aochi onok dang aochi amano. Maneni idaki yimtsü nung aliba purtem ni alir, koi naka lir. Ano item purtem den, bendang tesem balala nungi, wadang tapu mi naka toktsür, nenok busy schedules balala toktsür. Waromung ka süyim, oja oba terut aremdak, iba tasüli nungi ni temoatsü yabo agitsü ta koba meim sarasademtemsa benarua lir. Itemji Tsüngrem tsüngdang, ne taküm kibong aser ne lokti atema shiboka shidi, aser haruki, waromung yimkong asoshi, taküm küm nungi, Tsüngrem ne anü tasen yaloktsüba, timla tasen, temoatsü tasen, takok tasen nung aoba küm ka südakjang ta shia, asenok ajaki teka makanga sarasademer iba tekülem tatem temdi. Taochi aser temeim agi sünga Kibuba Tsüngrem, tetsüngda sarasadema tenzüka ama, iba tekülem nung na atangbo, Yisu, na tenüng aser Aba, ai, onoki dang na toksa shi, onoki dang na nungi pela shi Kibuba, nai kodang ozü menen yari o mepentanger, ozü tashiba yari nai kodang ozü memekümji, kechiaser ozü inyakba yari, ne mit aser ne ai adokbo, ozü metizüktsü dang nai metokba. Oba nai aoshia, tanü iba taküm, iba jidang tashi den aliar onok pelar ade. Küm terok tena tashi Kibuba ne tsüngdang sarasadema, taküm tenla, tamang tenla, rongsen tenla, nebu mapa tenla, tenla arur. Aika ne mapa nung iba lima nungi jangur. Yangi koi na ma nunga toktsüba purtem, iba tenla ki meshiteba sünung ne tsüngdang ma. O, ma ne tenüngsang agütsür. Ne tsüngda tazüka aruba. Tanü ozü warang tia. Kibuba ni lala mudre Kibuba shirangker. Yangi tsüra warang züker bangker. Onok ka ni, onok ka ta transitional period aruba anguda, parnok jungla shirangker, parnok ta sayimer, tanü warang tia ya, parnok Ni na tulu shisanga, achi achiba nem kotaktsür, taka dang shisanga, kati ka den toktepa aliba yagi, iba shirang manentsü ne, Kibuba Yisu. Kene lanu budui ni warumongtsür, warumong nunger na shitsü na mapa nungtsü. Ya tenenzüker dang. Yangi atena onoki ajeper. Iba dang nungi talila ne onok dak inyakbo onoki matitsü ne, Kibuba. Ano kotok amunga, ne tsüngdang tatok nangzüka arubatem, Kibuba onok nem tatok agütsü koda onoki amanger. Nangzükba kecha masü, saka liyonga aodang, tanü nungi taonung nungi mera tasünung maneni jajatsü, taküm küm ya, ne temeshi ki tasenba, tekülem ki tasenba nung, waromong jala jabasotem, ne dak amangba purtemi sarasadema, metsüngareta, ne Tanela Temeshi jazüka ayokdang Kibuba Yisu. Iba küm nungi tenzüker, iba putu madak, nai teimla tasen, aser anütsüng tasen yaloktsüba küm südakjang mado ta nang sarasademer. Yangi ni süyim tenlaki nungi, iba temoatsü yabusa bener aotsü ta, temepishiba balala, taneptsüba balala, teimla balala yongya südak kuinaka, ne chirtem, pei nung sümarem dak mener ne tsüngdang sarasademer, Kibuba nai item sarasadema majok tesüdaktsü mano ta sarasademer, Kibuba onok jakdang kunda ishi naka lir külen, iba tenlaki dedication sünung agitsü ali nung Kibuba Tsüngrem, item mapang tatsüka tsüngda nunga, Kibuba yimti yimdong ajak ne tesünep nung yujang, jila bala nung prokshia aliba, waromong süsü sangertem ajak madak, ne Tanela Temeshi tekümzükba aser tawabangba lidakjang, asüng sentong nung atentsü asoshi, ana nungi talang nungi oli orartem onok lenirtem koi naka lir, Kibuba benjong ka asoshi sarasadema tadang, lendong kar dang ataloktsüsa lira item ajak nungi nai kümzükangma. Ya tashi Aba nai ani nung nenemdang tenüngsang kecha, anüngdaka akaba taküm mapang kibong lokti arogo yimten ajak naka nung bendanga kecha sarasademer, sentsüwangshi teti na meyongsang. Amen.